Hello Mising réngam, welcome to Jonmir YouTube channel. Appíng Mising réngam appíng kumpasudung. Ngo silo ngo dung, nolu logollo Jon Miri bí. Silo nolukké lobaku, anu édé video ko bomal gíbidungku. Édé video lo nolu kapaye, Mising Migang Po:lad Piro Pegu, bíkké onyidom aru comedy nam ko. Kai appíngé Mising réngama, appíngé kangkíla. Tato amin okkon? Ngok aminé? Ngok aminé NKPHDCHKPLPRSRDPRPR Pegu tang. Newcomer, psychologic doctor, Chandrakanta Polo Lolad, singer, rural development. Awa? Yok, title dé Polo Pegu. Polo Pegu. Piro Pegu inam nado. Odokké? Odokké okok lagidang nolum. Odokké ngoluk tannam ko. Sé Mising réngam, megam, ro, Mising réngam sopé abédém tattangaibo. Bíkké nokké kobita keitaman ase buli hunisilo, mane nokké kobita keitang kopé, comedy, comedy. 3 5 গুণ 15, মোৰ নাম চন্দৰ। তাৰ্মিলা তাত্তক। 3 5 গুণ 15, মোৰ নাম চন্দৰ। প যোগ এ, এ যোগ গ। গ যোগ উ সমান গইগু, মোৰ উপাধিটো পেগু। পেগু। মোৰ দেউতাৰ নাম চিৰিপানী পেগু, আইৰ নাম হ'ল শাক পাচলি। মোৰ নাম টানি। Tato ayok tínam kani. চিৰিপানী শাক পাচলিৰ সৌৰসত, চিৰিপানী শাক পাচলিৰ ঘৰত মোৰ হ'ল জন্ম। 3 5 গুণ 15, মোৰ নামে চন্দৰ। 3 5 গুণ 15, মোৰ নামে চন্দৰ। চাঞ্চাৰী চুবুৰী, গাঁও বগৰীবাৰী, ডাকঘৰ বকুলগুৰি, মৌজা থানা ঢকুৱাখানা, ধেমাজি মহকুমা, জিলা লখিমপুৰ, লুইতৰ পাৰৰ উদয়াচলৰ, অসমৰ ৰাইজৰ মিচিং সমাজৰ। লুইতৰ পাৰৰ উদয়াচলৰ, অসমৰ ৰাইজৰ মিচিং সমাজৰ। মই হওঁ মিচিং পাহুৱাল ডেকা, মই হওঁ মিচিং পালোৱান ডেকা। মই হওঁ পাণ্ডুৰ পুত্ৰ মহাবলৱন্ত ভীম। ধন কুবেৰৰ ধন ভঁৰাল ভাঙিম, গুৰুপ গেৰেপ, গুৰুপ গেৰেপ। ধন কুবেৰৰ ধন ভঁৰাল ভাঙিম, গুৰুপ গেৰেপ, গুৰুপ গেৰেপ। ধন কুবেৰৰ ধন ভঁৰাল ভাঙি আনিম মই ধন কুবেৰৰ ধনৰ ভাণ্ডাৰ। 3 5 গুণ 15, মোৰ নাম চন্দৰ। 3 5 গুণ 15, মোৰ নাম চন্দৰ। প যোগ এ, এ যোগ গ, গ যোগ উ সমান গইগু। মোৰ উপাধিটো, মোৰ উপাধিটো পেগু। Keponuluk gumrak, keponcokor gumrak, kongkodok gumrak, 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 rak. Takbeli gumrak, rak.